Tara na. Ay, go. Tara na kayo. Go. Sa loob. Doon, sa labas. Nandun si Wally sa labas eh. Sus. Alina. Gamitan mo nga din to. Nasaan ba yung isa rin? Birthday to ni Wally. Ay, sasabihin niya. Yes. Happy birthday, Wally. Happy birthday, Wally. We love you. Putang Parang ano to ba? Tanggalin mo na lang. Hawakan mo. O sige, hawakan. Bigay mo kay Jello. Putok-putok. Uy, ako din. Hi, hello. Happy birthday, Wally. Papa James, birthday ni Wally. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Wally. Mamaya na. Ha?